Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. TTAADC Mizo Convention bai Nagrik Songkha Moncho no ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. TTAADC Mizo Convention bai Nagrik Songkha Moncho no ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tiprasa chobani hojlai. Hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Rajya Sarkar TTAADC Mizo Convention Nagrik Songkha Moncho no ban hwnwi declare ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakari choba cholinai. Ma khainai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakari choba Cholinai, cholinai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. TTAADC Biswajit Debbarma no butharnai rokno rajyokari krak sasti ma rinai. Ma rinai, ma rinai. TTAADC Biswajit Debbarma butharnai rokno rajyokari krak sasti ma rinai. Ma rinai, ma rinai. TTAADC Biswajit Debbarma butharnai rokno rajyokari krak sasti ma rinai. Ma rinai, ma rinai. TTAADC Biswajit Debbarma butharnai rokno rajyokari krak sasti ma rinai. Ma rinai, ma rinai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Cholinai, cholinai. Yakari choba cholinai. Cholinai, cholinai. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. INPT ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Chini hawa chini manjan chwng khe bono. Justice to jotono sano, bobo hai justice, bobo hai demand norok bodolni bwkhaktwi ba tini ni o sanjani bisingtwi khorang tisana muchungnai. Chwng naio, chwng sudu naiya, hasteni jotto bororok naio. Biswajit Debbarmano brutally murder khaijakka, bono bwtharjakka, bini culprit rok, je je borok rok bwtharka, bongni video clippings tongo, borok bui tongphuru, lathani bari ri tongphuru, clear video clippings tongo. Tripura police chini mokol slai bongni teibo mokol kwkrwk, borok kaham bujio. Chwng Tripura sorkarno demand khlaio, taratari culprit rokno arrest ma khlainai. Tarpore Nagorik Surokkha Moncho ebong Mizo Convention eibabe oro Tripura hasteno oroi poroi phnangna nai tongo. Mo duita songothonno Tripura rajyo ontoto ban khai ridi, chwng a dabi tisao. 3 nombor point wngkha Biswajit Debbarmani je family, eto dukho kosto tini borok kha dui tongo, kha kham tongo. O family o bo thwimani pore financial compensation minimum 1 crore financial compensation rinani uchit, ebong Biswajit Debbarmani chakri, bini je beton manwi tongmani, bo retirement wngya sak jora tei Indian Army o borok thwikhai, shohid wngkhai jebabe rijago, amtwi khlai bini family no, bini beton no retirement porjonto rijak nangthung, ebong bo thwimani poriborte, oro ekjon shohid ni poriborte bini bihik no taratari dakti dakti khlai sorkar ekta chakri rinani mo dabi rokno twi no chwng tini kintu oro bikhub misil ba kha dumani misil khlai hai. Obo hai protest ba obo hai kha dumani sal bwswk tongnai, oboni yagulo bobo hai protest bo thangwi tongnai? Tabuk chwng mwtwi khlai misil khaimani mo tabukbo choli tongkho, ebong Tripura sorkar nischoi omono nugwi tongo. Mo tini ekta jaga, duita jaga wngya, norok nugo sal brum brum no tinibo kwbangma jaga wngwi tongo. Mo misil bai misil jokhon twi chikon chikon kwrwng lainai, mo kintu sagor wng thanai. A sagor no Tripura sorkar bo kasui de manno ban rwui Tripura sorkar kintu tabuk time tongkho. Tabukbo chwng kintu democratically khub belai kebel khlaise mo dabi no khai tongo. Mo chikon chikon misil ek jaga jokhon misil wngphuru Tripura sorkar kintu samal rinani problem wng thanai. O issue no twiwi hasteni CM ba governor bai deputation rinani abo hai rok uansukmung to. Nischoi. Tangwi hwnkha khe, Nagorik Suraksha Moncho tei je Mizo Convention borok nije soyong hasteni minister rok bai malaijak, governor rok bai malaijak. Hwnkhe norok sannai rok hwnkha khe tabuk bo officially process no se nukjakya, abono twi tamo sanai? Nischoi chini bisingo chablai tongo, karon oro kaisa motha to protibad khaiya, pura dophani wngwi se. Tini tamo TPF, even IPFT rok bo chwng nugo, oro sorkar chalok tongnai rok porjonto misil khlai ma tongo hai. Sorkar birodhi jotono ekjut khai jehetu sorkar bai malainani, omo kok chablai tongkho tak bo hai se. Ekta sorkar Bo je kuno songothon no nungwi malai mano. Kintu oro juda juda songothon ni palmili rina hwnkhe kok ma chaplainai tebo. Bini family bai chwng miya thang malai officially. Borokni tamo tamo muchungmani chwngno borok saka. A dabi rokno tinino ang oro bektigoto babe ba chwng chikonsa group oro sayai. Tini Maharaja phaijak, bo bai bo chwng meeting khlainai, bini bo obhimot nahanai, ebong Maharajano khobwino oro juda juda bodolni kuchuk beremni adongrokno khobwi Biswajit Debbarma Justice Committee ba Justice Demand Committee hinwi phano khlaiwi kaisa Tripura hasteni sorkarno memorandum rijaknani a plan kintu choli tongo. Karon kisa laibuma o chwng nukgwi mankha, Biswajit simi ya, teibo kwbangma borok rok Tiprasa rok bwtharjak kha. Phiya ba hapta kaisa kainwi borok rok muitu khwlaio, protest khlai bwrwi pogwi thango. Hwnkhe o khetre bo dobo hai wngno hwnwi nwng uansuk, bobo hai bo. Ang to agibo nukha, chini Tripura hasteo kwbangmano chini Biswajit hai onek borok butharjak kha. Kintu chwng omono muitu narwgwi tai kuno din Biswajit hai khe kebo ta butharjak thung chini Tiprasarok. Obo chwng nai tongo. Jemon 1996 ni 6 tarik November o Kutna o chini sikla khoroktham butharjakmano chwng tabukbo hasteni borokno 6 tarik November phaikhe chwng muitu khlai rima hai. Omo hai khe chini kwbangma butharjaknairokni bumung chwng takbo khui tongkho. Boni bagwino chwng kuno oro o rajnoitik phnangyawi, dhormo phunukyawi, chwng sudu justice bichar naio chwng. Biswajit jebo butharjakha, omo hai khe chini borok ta butharjak thung, obo chwng naio. Ebong immediately Rajya Sarkarno chwng sao je somosto gothona wngkha, aswk kwbangma gothona wngkha, jotto gothonani je asamirok, je butharnairok, borok romjak thung, romjagwi borok ain je kerong twi borokno majra berna wngthung, obo wngkha chini sanmung.